Taonani amayi ndabambo taonani nkhalakale pa mayimbidwe amenenso ndi munthu wamkulu kwambiri amenenso amatchedwa ndi dzina lonena kuti ndi Nyau King. Ameneyu tu anthu akhala kumunena kuti mwina mkuluyu ndi ngochana chifukwa cha kutenga nthawi yake posapeza mkazi wachikondi okhala naye. Anthu ambiri akhala kupanga suspect zambiri kuti iyeyu mwina ndi wamuna okhaokha, ndipo zinthu zimene zizakhala zikumveka pena paliponse. Koma kubwera kwa mtsikana wa ku Zambia amene wamupha mutu, amene wamusowetsa mtendere, amene watenga chilichonse kwa iyeyu, amene even mkaziyo wanenetsa kunena kuti mwanawe Nyau King, ineyo undilole kuti ndidzakhale mkazi wako, tidzakhale moyo wathu wonse limodzi. Ndikulonjeza kuti ineyo ndidzakhala mayi wabwino wosunga mwambo wolera ana. Taganiza ana athu azidzavala zovala zapamwamba kwambiri za madizaini. Iweyo rundine anthu awiri tokhafe mu nyumba yathu mu chipinda chathu kubedi kwathu komanso rukumalo athu okhazikika amtendere. Ndipo wanenetsa kunena kuti ngati nkotheka iyeyu mkulu ameneyu ngochana amene amatchedwa kuti ngochana asabwererenso kukhedwe lake lakumbuyoku chifukwa zimene wamuonetsera, chikondi chimene wampatsa pa nthawi imene anabwera kuchoka ku Zambia, amene ali Nyau King. Wanenetsa kunena kuti yayi chimenechi tu achisowa akapita ku Zambia, koma Nyau King ifonera kuti yayi popeza nthawi nkachitsiru, iwe bwerera kumeneko ndikulondole ndikupeze kuti tidzapitilize pamene tinalekeza kumalawi kuno. Kotero kuti Nyau King wafa mutu, Nyau King wavutika mumtima mwake, Nyau King wanenetsa kuti za ungochana sadzabwerezaso sadzachitaso. Ndipo panakali pano pasirudza kuti kodi JB anenezotani popeza kunena kuti mpofunikira kuti JB abwere ampange congratulate ameneyu ndithu Nyau King amene akuonetsa kuti panakali pano wafa mutu. Tamuonani mkazi wa ku Zambia uyu, tamuoneni koma ruziliko anthu akhoza muona ngati kuti tosefe tikunama, koma izizi ndizoona wafa mutu ndithu, wazwizwika munthu ameneyu. Kwatakali panopa chikondi wachilawa, mbuzi kalawa mchere sikusika. Tikunena ruza Nyau King kuti panakali panopa sakukusika yayi. Ziliko taonani Nyau King, taonani.